npaj tau cov tshuaj coj los txhoov cia ua pawg ua lug no lawm na. Tseem yuav muab ziab kom qhuav qhuav es thiaj li yuav xa tau tuaj rau nej os. Cov tshuaj nej hu los rau kuv ces muaj tsis txhij os. Tseem tshuav cov tshuaj zoo mob ntshav siab thiab cov tshuaj zoo mob ntshav nyeem ntawd kuv nrhiav tsis muaj li na. Yog li ntawd nej sawv daws caum peb pais khawb tshuaj na, nej thiaj yuav pom hais tias tsob tshuaj zoo li cas no na. Tus dej Naj Lwb ntws nram peb qab zog na. Hnub no peb cov niam tub yuav tuaj mus twm ib co tshuaj, es cov tshuaj hais tias suab mos thij no, yuav twm ib co tshuaj suab mos thij thiab yuav mus khawb ib co tshuaj vas khoom es yuav xa mus rau Hmoob Meskas na. Yuav xa mus rau lawv tau haus tiv thaiv kab mob COVID-19 os. Cov laus thiab lawv kuj qhia qhia ua ntu zus hauv xov tooj hauv YouTube thiab saum no hais tias cov suab mos thij thiab cov vas khoom nws tiv thaiv tau kab mob COVID-19 no es kuv muaj txheeb ze nyob sab teb chaws Amelikas ces nyob rau ntawm lawv lub lav ntawd ho tsis muaj hom tshuaj ntawd no ces lawv kuj hu los hais tias kom kuv nrhiav ib co xa mus rau lawv no. Hnub no peb cov niam tub tuaj mus twm ib co suab mos thij thiab khawb ib co tshuaj vas khoom yuav npaj xa mus rau lawv na. Nej caum peb qab mus es kuv mam li mus thaij nej saib os hais tias zoo li cas no. Tuaj txog na, peb cov niam tub twb tuaj txog ntawm lub hauv paus suab es cov laus tias suab mos thij no na. Txog ntawm no ces yuav twm na, yuav twm es yuav muab coj mus txhoov ua doj ua daim es ziab kom qhuav tso, yuav xa tuaj mus rau kuv cov txheeb ze nyob teb chaws Amelikas os. Ub, tawv tsawv thiab, kuv nqa rab riam me me xwb es puas tau na. Suab mos thij zoo kho mob ntau yam heev. Xws li yav tag los ib txwm paub mas hais tias zoo kho rau cov neeg uas mob hauv siab, ceev hauv siab es lub hauv siab ua caj daws ua thooj daws ntawd ua daim daws ntawd ces haus zoo no na. Tab sis mas thaum muaj cov kab mob COVID-19 no ces ho pom es neeg qhia ua ntu zus hais tias suab mos thij zoo kho, zoo tiv thaiv tau cov kab mob COVID-19 thiab no na. Tus suab mos thij no coj pais rhaub tim nrog rau tsob tshuaj vas khoom zoo tiv thaiv tau cov kab mob COVID-19. Peb twb niaj hnub rhaub haus na, niaj hnub rhaub haus. Yog es yus haus thaum es cov dej sov so mas tsw ha ntxiag es yim haus yim xav haus xwb na. Ho yog thaum uas cov dej txias tsawv no ces zoo li kuj tsis tshua qab npaum li thaum es cov dej sov so na. Muaj ib tsob nplooj qhwv yeeb nyob ntawm no thiab os. Tsob nplooj qhwv yeeb no kho zoo cov neeg mob txiav mob hlauv thiab mob qaug qaug zog daj daj ntseg es qaug qaug zog mus kev nce toj txog txog siav mus tsis tau ntawd na. Tsob tshuaj nplooj qhwv yeeb no zoo tshuaj kawg li na. Peb mus twm cov suab mos thij no ces pom tsob tshuaj nplooj qhwv yeeb no pom ob tug li no ces peb muab nws dawj kiag los lawm thiab. Tsoo tshuaj kho cov neeg daj daj ntseg es mob txiav mob hlawv thiab qaug qaug zog, tu tu leeg tes leeg taw, leeg qhov raws tej es qaug qaug zog, noj mov tsis qab thiab mus kev nce toj txog txog siav ntawd zoo kho cov ntawd thiab. Ho nyob nyob yus tsis muaj mob txiav mob hlawv los yus cia li qaug qaug zog es noj mov tsis qab kiag li no ces yuav tau nrhiav cov hauv paus no coj los tsaws me nyuam qaib noj es thiaj li qab los noj mov tuaj na. Ces thaij me ntsis no nrog rau cov tshuaj no rau sawv daws tau saib thiab. Twb mus khawb tau cov tshuaj vas khoom los lawm na. Kuv tij laug tus tub thiab kuv ob tug tub mus khawb xwb ces kuv tsis nco qab muab xov tooj rau lawv coj mus thaij cov nplooj tshuaj thiab lub cev tshuaj rau sawv daws saib lawm ces pom cov hauv paus tshuaj xwb na. Cov hauv paus tshuaj zoo li no. Cov tshuaj vas khoom no ib txhia hu li tias tshuaj pov khoom, ib txhia hu li tias tshuaj vas khoom no. Nws ntug tau loj loj no na. Lub hauv paus no nws tsw ha ntxiag, tsw tshuaj ntxiag. Ces yuav coj los tis rau cov tshuaj suab mos thij no. Kuv twb muab tev tawv txheej tawv dub dub tau ib nta thoob ntau no na. Yuav muab tis rau cov tshuaj mos thij no es yuav rhaub haus tiv thaiv kab mob COVID-19 na. Cov no kuv yuav npaj xa mus rau teb chaws Amelikas xwb. Yuav muab tws cov tawv dub dub nraum no tawm es mam li muab coj pais tsaug huv es mam li muab txhoov tej daig tej daig nyias nyias muab ziab kom qhuav qhuav es thiaj li xa tau na. Kuv tsis paub hais tias lawv lwm tus lawv xa tshuaj mus rau sab teb chaws Amelikas es lawv xa puas tau nyoos nyoos ntsuab ntsuab li no, tab sis kuv tus kheej kuv xa tsis tau na. Kuv pais noog nram chaw xa ces lawv hais tias yam khoom twg yog tseem nyoos nyoos ntsuab ntsuab ces yeej xa tsis tau li. Txawm yog tshuaj kho mob yam twg los yeej xa tsis tau ntsuab ntsuab nyoos nyoos li na. Kuv xa tas li ces kuv yeej muab nws txhoov nyias nyias muab ziab kom qhuav qhuav ces kuv mam xa mus rau tom lub hoob kas es kuaj tshuaj ntsuab ces lawv txais cov tshuaj kuaj thiab luj tag, lawv ntaus kas tso cai rau yus tag, lawv ntaus kas cab kas rau tag ces lawv mam li tso cai rau yus los rau tom hoob es xa tshuaj. Ces mam li los rau tom hoob xa tshuaj, lawv tseem muab coj mus kuaj ib lwm, muab luj ib lwm tag ces lawv mam li muab ntim rau hauv nkev ntawv, lawv mam li lo nkev ntawv lawv mam li txais xa rau yus xwb na. Yeej yog xa nyuaj kawg li. Kuaj ib tom tom es hoob kas kuaj tshuaj tag ces tseem los kuaj ib tom tom qhov chaw xa tag thiab ces lawv mam li txais hais tias lawv xa tau rau yus no xwb na. Ntawm kev siv cov suab mos thij thiab cov vas khoom no rhaub haus tiv thaiv kab mob COVID-19 ces muab cov vas khoom no coj los txhoov li peb daim nyias ntsais, ho muab cov suab mos thij no coj los txhoov li peb daim nyias ntsais es mam li muab coj pais tsaug huv, mam muab rhaub ua dej haus na. Thaum rhaub tau cov dej sov sov ces cov dej tsw ha ntxiag, yus haus tau qab qab tsw ha ntxiag xwb na. Tab sis yog thaum es cov dej txias zog lawm no ces yus haus tsis tshua qab dej li thaum uas tseem sov sov na. Kuv muab thaij me ntsis me ntsis no rau nej sawv daws saib os, yog leej twg twb muaj lawm nyob rau nej lub zej zog lub teb chaws twb muaj lawm los haj yam zoo, ho yog hais tias nyob rau nej lub zej zog lub teb chaws tsis muaj no los nej ho hu rau kuv, kuv mam li xa tuaj mus rau nej na. Kuv tsis yuav nqi dab tsi li, tiam sis mas yog nyob deb es xa no ces nej mam li them nqi xa xwb na. Kuv xa mus rau cov txheeb ze nyob teb chaws Amelikas los kuv yeej tsis hais nqi rau lawv li, lawv xa nyiaj los ua nqi xa ces seb lawv pab tau li cas los es kuv muab xa tshuaj rau lawv tag es seb tshuav li cas ces kuv mam li siv li ntawd thiab xwb. Kuv tsis yog ua lag ua luam na, kuv tsuas yog xa mus rau peb cov kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws tau haus tiv thaiv kab mob COVID 19 xwb. Tiam sis kuv los kuj txom nyem thiab ces kuv thiaj xa tsis tau hais tias kuv yuav tuaj nqi xa tib si es yuav xa tau rau nej sawv daws no xwb es nej thiaj li yuav tau them nqi xa es kuv thiaj yuav xa rau nej tau xwb thiab na. Kuv twb muab cov tshuaj suab mos thij thiab tshuaj vam khoom no txhoov tau li no tag lawm na. Muab txhoov tau li no tag lawm ces tag kis mam li coj pais ziab na, hmo no tsaus ntuj lawm. Ho yuav los txhoov cov tshuaj nram no na, cov tshuaj nram no yog ib tug tshuaj zoo tshaj plaws li. Zoo mob qhov loj tshaj plaws, qhov phem tshaj plaws ces zoo mob cov mob maj leej daim siab na. Tus tshuaj no zoo heev li na, yuav los txhoov cov no thiab. Sawv daws saib ua ke os, kuv thaij me ntsis no rau nej, yog leej twg ho xav paub qhov tseeb tus tshuaj no los ho sau ntawv rau kuv, kuv mam qhia dua rau nej na. Twb npaj tau cov tshuaj coj los txhoov cia ua pawg ua lug no lawm na.